Ko te reihi e whai ake nei e te whānau, ko te reihi 70 ngā wahine 16 tau me raro iho te pakeke takiono 250 mita, ko te whiringa whānui tuatoru tēnei, he haki whero te tū ake rā, he haki pango hoki, tokomaha ngā waka kua whakawhiti te rārangi tīmata, engari waimarie ka whai wā rātou te hoki whakamuri. Back it up. Waimarie hoki. Oh, kua tū te haki kākāriki, e tū tonu ana te haki pango, he tohu tērā, uh, ka pāngia tētahi wā anō ki ētahi kapa. Āhua pātahi ngā waka katoa, we have a bit of bumper waka. Haere tonu ana, haere tonu ana, he āhuatanga tēnei o te waka ama. Ara tuaono e ārahi ana Te Kura-ā-Iwi o Whakatupuranga 2000 taku mōhio Ōtaki tō rātou kāinga. Kare kore, kua roa rātou e whakangungu ana. Ana, anei te hua. Ara tuaono me te ara tuaiwa iwa pea. Solway College, arā ka tuatahi mai ko te ara tuaiwa, tuaono mō taku hē, tuarua ko te ara tuaiwa. Paku tirotiro haere. Rātou i whakangungu taku mōhio i tō rātou roto, engari anei te tōwaitanga. Āhua puta pātahi, kāre i tino kite i tētahi wawe te puta o te ihu. Engari kia tae ki te haurua tuarua ka tino kite i ngā uaua, te hua o te ara tuaono. Whakatupuranga 2000.